Or en punto, si ta e ora exacto cu nos tin pa bo. Y nos tin muchanan di universidad di Aruba den cas pasobra cu e siman kinan ta siman grandi. Esaki ta siman cu si ainda bo ta duda pa sigui bo estudio of bo no sa ki pa haci, bo ta mane sinta na cas ora kinan. Mi tabatin e chèns pa hasié. Wèl, awor aki bo tin chèns pa hasié. Un kombinashon diferente di lokual ta esnan di Universidat di Aruba. Nos por kombersá tambe. Nos a hisa un poko di nan eksperiencia aktualmente ku nan respektivo opleiding. Nos abri mikrofono di Jonathan un rato ku no ta deskonosí. El a bin pa ribiaha kaba serka nos aki. Jonathan, kon ta gayo? Sí, bon. Bon tardi. Bon tardi na tur esnan ku ta skuchando nos. Mi ta kere ta con, ya, no solamente ami so, pero tambe tur esnan y tambe studiantenan kinan cu ta presente, ta contento pa por share un tiki mas informacion di e, bo por bisa, gran open house di Universidad di Aruba. Y mi ta kere wetario ahorita pa nos por share un tiki di e informacion y tambe di e experiencia vooral di e studiantenan tambe den e caso aki. Ban cuminsa na open house, prome cu nos bay na locual ta experiencia mes. Djaweps ta cos ta tumando lugar. Con ta bayendo cu e preparacion y kico nos por expect? Sí, no, e preparashonnan bèrdat ta bayendo den full swing, mi por bisa. Kada un fakultat, kada un estudio ta preparando nan mes pa asina ei brinda mi ta kere un eksperensia úniko na tur esnan ku ta biniendo djaweps awo na Universidat di Aruba. By the way, esaki lo ta di seis or djatardi te nuebe or anochi, dus tin bo por bisa ruim genoeg tijd pa bo por pasa, mak mee e diferente sessionsnan ku lo tin di e diferente fakultatnan i mas ku klaro tambe e diferente boothsnan tambe. Dus Bo por bisa esaki ta un kombinashon pa asina ei ounke ku por ta bo no logra reach i yega pa e presentashonnan planiá, tòg bo por pasa, hasi pregunta, puntra bo dudanan, bo preokupashonnan i vooral mi ta kere mira e oportunidatnan ku tin tambe pa por vòlg un studie aki na Universidat di Aruba den e kaso aki. Tremendo! Esei ta eigenlijk lokual ku ta intenshon tambe di Open House, mirando ku tin hopi ku tin pregunta, tin hopi ku letterlijk awor aki nan skuchando ta bai spièrta nan tambe pa nan por hei pasobra kiko? Laga mi sigui bai. Pasobra trobe manera ku bo a menshoná, bo tin e kaso di esnan ku ta tuma un break. E break ta bira un aña, dos aña, tres aña, sinku aña, dies aña. I atrobe e ta bon pa por menshoná ku hopi biaha no tin edat pa esaki. Dus e ta e ta e ta mustra mi un un otro open house grandi ku ta bai tuma lugar dje website. Sí, sigur ku sí. Mi ta kere ta manera bo ta menshoná, ya no tin un edat pa bisa bo sa, let's. Get back, ban purba e sigui tòg un studio bo sa i i sigui inová den loke ta konosimento pero tambe kualidatnan. No matter e richting tambe den e kaso aki ku bo ta skohe pa bai p'e. Ke men mi ta kere sigur djaweps awo un biaha mas ta bai ta un òf ya un open house di universidat eksitoso i mi ta kere ku kada un programa tambe ta bezig ta enfatisá na esei pa brinda e informashon korekto pero vooral tambe pa duna e info di e oportunidatnan i kiko tur e programa, e diferente estudionan ta kontené den su totalidat. Korekto, korekto, asina mes. I ban p'e parti di ervaring, e parti di nos studiantenan tambe ku sigur a bin pa kompartí kon kos ta na universidat. Mi ta kuminsá ku Lumaishka un rato, pa abri su mikrofono un rato kinan tambe. Lumaishka, kon ta? Bon tardi, bon tardi, bon tardi tur radio oyente i tambe esunnan ku ta follow nos riba Facebook. Aha, kon Masha kos ta? danki pa e oportunidat, hopi bon danki. Ok, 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 ok. Abo ta di kua fakultat? Ami ta di e fakultat di Organization, Governance i Management, OGM, i mi ta den mi di dos aña aktualmente. Di dos aña. E e opleiding mes ta kuantu aña? E opleiding ta kuater aña total. Kuater aña, dus bo ta Sí. praktikamente mitá kaminda. Mitá kaminda. Halfway there, yes. Ok, ok, ok. I te ku ora kinan kiko ta lokual ta e komponente mas interesante di bo opleiding te ku ora aki? Ok, ya, mi ta bai splika un tiki des e motibu eigenlijk pakiko mi a kies e opleiding ta e ta un opleiding hopi breed, dus bo ta haya hopi vaknan den dje, dus ban pone di ley te finance te HR, dus noem dus e ta e ta hopi amplio. E exper loke mi ta haya hopi great di e opleiding ta ku di e prome aña kaba bo ta haya oportunidat pa kombina e parti teoria ku e parti praktiko. Ku esaki nos ta por ehèmpel den e prome aña ya kaba nos a hasi nos a haya e oportunidat pa kolaborá ku un organisashon i hasi un research òf yuda nan ku nan research. Den e kaso aki ami a hasi esei ku smak. I Wow! si. I kon i kon esei a bai? Promé ku bo sigui? E tabata un eksperensia úniko. Oké. Hopi hopi kos nobo, dus e ta algo totalmente diferente. Pero juist esakinan ta loke mas bo ta siña di dje. Pasobra hopi biaha si bo ta haya teoria so, una bes bo kaba, hopi biaha ya bo no ta kòrda tur kos. Pero si bo ta haya e oportunidat pa pasa e an di biaha. Esaki ta loke mas bo ta siña y sigur y mas di e foutnan cu bo ta haci tambe. Bo ta siña hopi lihe. Nice, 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 corecto. Y atrobe cu bo a haya oportunidad pa traha cu Smaak. Smaak ta organisa un temporada largo, dus riba nivel macro, di locual cu ta e parti organisatorio. Si, sigur cu si. Y por ehempel den e di dos aña, awor aki nan nos ta bezig cu proyecto di Aruba Doet. Conhuntamente cu Sede Aruba y FCCA. Caminda nos tin cu organisa full e evento di e proyecto di dia dieseis di mart. Den e caso aki di mi grupo ta di Bushiri, dus mi ta invita tur hende di biaha pa pasa. E ta bay ta dieseis di mart na Bushiri mes. Ta bay ta un proyecto social caminda nos ta bay tin diferente organisacionnan. E ta un feria laboral y educacional. Dus esey, esey ta loke eigenlijk mas mi ta gusta di e opleiding, e parti practico cu bo por haci esey di biaha. Tremendo. Pa locual cu ta e scope pa pa futuro? Ya caba bo tine shape top caba? Kico ta locual cu bo ke bay sigui haci? Si. Bo ke sigui studia? Bo ke sigui traha? No, no. Con ta? Mi, mi, mi ta bay traha. Dus. E sali mi a, no, no. No, biniendo cu mi a traha diescuater aña eigenlijk den e sector bancario. E motibo cu mi a bay scol bek, dus mane cu Jonathan ta bisa nunca ta lat. Mi kier a haci algo completamente diferente. Kinan m'a explora diferente opcion y m'a bin topa cu e studio di OGM cu a trek mi an. Awor kinan den e mi di dos aña te ora kinan mi kier sigui den e field di HR. Awor kinan mes mi ta haciendo un free elective riba dus den e parti di HR management hunto cu en colaboracion cu De Haagse Hogeschool. Dus esei ta bai ta un experiencia diferente tambe cu tambe nos por colabora cu studiantenan internacional. Dus esei ta hopi nice. Wow, ok, men basicamente despues di diescuater aña bo ta dicidi di hey bo sa kico? A bira tempo pa un challenge nobo. Esei ta literalmente loke cu a habri e segmento cune tambe. Corecto. Cu tur esnan cu kisas a laga tempo pasa, bo a dicidi bo ta bay traha despues cu bo a caba colegio, despues cu bo a caba API. Anto e tempo ku a pasa ta yega un dado rato ku bo ke ey bo sa mi ke un grip back y siña algo nobo. Korekto, korekto. Dus ta keda na kada ken e ora pa tuma tuma e dus en charge di loke bo kier hasi. Anto ya, nunka ta lat, eksplorá bo opshonnan. Tin nos tin hopi studiantenan ku ta kombiná trabou ku estudio, dus no ta algo imposibel. Den tiki mas challenge si, pero no ta imposibel. So nos ta varios den klas ku ta hasi esaki. Tremendo, tremendo. Den kuadro di abo mes, kiko bo lo konsehá e persona skuchando nos awor aki? Nos mi sa ku tin hopi ku op gegeven moment bo ta sinti bo stuck. Bo ta pegá un kaminda. Bo sa den bo karera mes bo ta pegá un kaminda. Di bo perspectiva cu despues di diescuater aña bo ta bisa ey mi ta bay sigui bay pa un challenge nobo y bo ta meimei di esaki awor akinan. Kico ta locual cu bo por conseha un persona scuchando nos awor aki? Well, manera nos a bisa nunca ta laat, sigui bo soño, explora bo opcionnan, kisas bo no tin oportunidad pa haci algo afo pero kinan nos tin hopi oportunidad na Universidad di Aruba, dus p'esey mes ta importante pa bo asisti na e open house. Pa bo haya mas informashon i tambe pa bo por komuniká ku e studiantenan òf interact ku e studiantenan pa nan por konta bo di nan mesun eksperensia i pa bo wak kiko bo ta loke ta mas trèk bo an pa bo por sigui e ora i ban pone asina. Tremendo, tremendo conseho ruman, tremendo. Es bichi kuater aña anto e kereme koe e koe a touch hopi hende koriendo auto ora kinan ku ke pasobra asina ta. Asina ta anto hopi biaha nos ta haya e oportunidad pa por expandé pa challengesnan nobo. Nos no ta tuma e un aña, nos ta bisa nos ta warda pa otro aña, pa otro aña. Y asina ki nan tempo ta sigui bai. Tremendo, tremendo. Nos tin tambe e siguiente studiante hunto cu nos tambe pa nos por combersa cu ne. Mi ta spera mi bisa bo nomber robes. Ivlian, corecto? Corecto, si. Ah, te aki. Ivlian, con ta? Bon tardi con bai, bon tardi tur hende scuchando, esun cu ta mirando nos tambe. Ami ta hopi bon awe. Evelyn, abo ta di cual facultad? Sorry. Ami ta di Social Work and Development. Actualmente mi ta den mi vierde jaars, dus mi ta casi casi caba. Casi cla! Si. Mi ta imagina bo ta e les for di Jonathan, si? Mi ta haya les for di Jonathan, si. Ban na e banda na un rato, e contacto entre docente cu studiante. Kon bo mes por eksperensiá esei? Wèl, e kontakto ta super bon. Mi ta kere nos dosèntnan ta bin for di un perspektiva di social work. Anto esei kier men ku nan ta komprondé hopi pa nos, meskos nos tambe ta komprondé pa nan. I e ta ègt un samenwerking ku otro. Paso. Um, nos nos mester e guia einan, especially doordat anos tambe ta bay den veld anto guia otro hende. Anto esey ta e parti hopi importante di nos faculty. Actualmente ami ta vice class rep, dus di mi klas hunto cu mi mede collega y kinan mi ta haya mi ta interacta hopi cu e docentnan, especially cu Jonathan. Mi mi gusta ta activo na school tambe, maak mee mas hopi cu mi por, paso esey ta expand mi knowledge tambe den e manera ey. Tremendo. Siguiendo riba comunicacion un rato cu docente Jonathan, algo cu nos ta menciona hopi ta compara cu afo, bo dicidi bay studia afo, bo bay Hulanda, Merca, e classroomsnan ta super mas grandi. Dus eigenlijk bo ability pa por reach un docente pa cualkier emergencia cu tin ta basicamente hopi dificil. Sí, sí, no. Ya, di di experiencia djafó tambe ta asina ei. Tin ora afó bo por bisa ku por ta bo ta hasta un un ya un number básicamente, pero kinan e e sistema tòg, ounke ku mi no ta pega e último tempu i e último añanan tòg wèl tin hopi studiantenan ta skohe ya bo sa pa por sigui sigui un diferente estudio na Universidat di Aruba mes. Dus bo por haña ku per fakultat esaki por varia pa e estudio esaki ta varia un poko tambe. Pero cu in the end toch bo por bisa e ta varia hopi si e grupo ta grandi of chikito. Mi ta kere no solamente esey so, pero regardless djesey e docentenan tambe ta hopi gefocus na bo sa na e dunamento di no solamente les y contenido pero tambe guia y mirando cu universidad tin diferente departamentonan cu ta traha ya bo por bisa na fabor tambe di e studiantenan e ta yuda nan guia nan den e proceso tambe pa por combina por ehempel un studie, un personal life, pero tambe sigur tambe den e caso aki hasta un trabou. So manera cu a menciona, traha y bay school no ta tur ora facil y e ta keda un challenge y e lo keda un challenge tambe. E ta bay keda un challenge Pero mi ta kere una bes cu bo take e first step bo sa y wak ok kico eigenlijk ta e posibilidadnan pa abo como ser humano por sigui crece, why not? Ke men mi ta kere tin varios conan cu awendia Ta ya ta tuma lugar, life happens, ya. Pero atrobe e ta kiko eigenlijk abo mes ta make di dje y make di e oportunidadnan cu ta rondo di bo tambe. Claro, claro, definitivamente. Bek pa Evelien Rato, bo ta di cuater aña pa bisa mi, no? Correcto. Di cuater aña actualmente. Den bo trayectoria como studiante, kiko ta locual di componente mas importante cu bo ta haya of Ku bo a haya i bo ta hayando tambe di bo fakultat. Mi ta kere un parti hopi importante ta, ami mes a drenta e opleiding ora mi tabata tin diesocho aña. Dus m'a drenta di biaha for di colegio y einanan ainda bo ta figuring bo mes out. Ken bo ta como persona, ki bo kier den bo bida y esey ta algo cu e e opleiding a guia mi den dje hopi pa conoce ken ami ta, kico ta mi strengths, kico ta e cosnan ku ta ku mi tin ku traha riba dje ainda. I e parti mas leuk ku ami ta haya ku mi a eksperensiá den mi opleiding ta den mi derde jaars mi a bai un exchange. Dus pa seis luna mi a bai België. E tabata un eksperensia kompletamente úniko. Ta promé biaha mi a subi un avion mi so bai un kaminda hopi leu. Ku no ta pa vakansi, obviamente. Ku no ta pa vakansi. Mi no tabata tin mi mayornan ku mi i mi tabata full riba mi mes. I mi tabata konosiendo hende nobo, mi tabata studiando tambe. Nos skol tin e oportunidat ku nos por haya un grant dor di e Erasmus Exchange Program ku nos por bai diferente pais i nos ta volg les pa full un semester. Anto einan e ta duna bo e feeling, ok, m'a bai afó, mi ta wak kon e ta, mi ta siña hopi i pa ora bo bin bèk, Bo ta net bayendo den bo stage, bo tin un aña mas pa bai y bo por dicidi, ok, si esaki ta pa mi of mi ke bai un otro richting. Dus esey to ta algo hopi unico pa mi. Tremendo, dus basicamente haciendo e exchange program bo tin the best of both worlds tambe. Exactly. Without having a debe bai studia afo. Por ehempel. Exactly. Por ehempel. Nice, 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 nice. Excelente. Pa lokual ku ta bo futuro mes, bo tin ya kaba sorted out kiko bo ke hasi, bo ta bai sigui studia, bo ta bai traha di biaha manera juffrouw banda bo, kiko ta lokual bo ke hasi? Actualmente mi ta bezig ta hasi stage na hospital ku tambe ta something completely out of my comfort zone. Mi ta traha ku e medische maatschappelijk werkernan, anto mi ta siña e social work di full un otro banda. Ku a habri mi wowo na. Un new world of opportunities tambe. However, mi ta looking forward pa bai back afo, bai Hulanda y bai haci mi masters gericht riba mucha, specialisa mi mes mas e ideanan y. Ya, pa ora ku mi kaba mi masters, wak where the road takes me. Exactamente. Pasobra atrobe ora ku bo ta pafó, bo tin oportunidat pafó, naturalmente ta algo bo por pensa. Hopi biaha ora ku un studiante disidí pa hasi su masters afó, e perspectiva ta ku no, bo tin ku bin bek. Pero, ami ta bisa esaki semper, komo studiante eigenlijk si bo disidí pa bai afó i bo hay oportunidat, no ta, bo no tin ku pensa solamente riba e isla, bo tin ku pensa riba bo mes. Pasobra na final di dia e oportunidat ta bati na bo porta. Dus abo komo studiante ta esun ku tin ku hey, pasobra ami ta pone mi needsnan i lokual ku ami ta desea di hasi promé. So esei tambe ta un otro parti atrobe. Bisa ok, no, bo tin ku bin bek no, kòrda, kòrda. Bèrdat e lo ta leuk pa bin bek i duna bek na lokual ku ta bo konosementu, pero si e ratonan ta make sense pa bo keda bou i sigui ekspandé bo konosementu, I mean, why not? Asina mes. Why not? Pero tremendo mes ku bo tambe tin e sorted out. Dus un ke bai traha di bia i un ke bai sigui studia. Esei ta great tambe Jonathan pa por wak ku ya kaba e studiantenan tin lokual ku ta nan kaminda en todo kaso komo komo profeshonal. Si si si, mi ta kere tambe si along the way tambe bo sa ideanan kami of ya kamindanan oportunidatnan kambia, esei tambe ta hasi ku bo sa along the way e ya eksperensia ta ta mustra bo ku kosnan por shift i e ta hasi tambe ku tin studiantenan bo sa pa pa sierto rasonnan ta tuma un gap year despues ta bolbe bek pero e importansia ta ku nan actually ta bolbe bek i mi ta kere esei ta loke ku Nos ta balorá tòg i ku nan ta take e challenge i opportunity den e kaso aki. Mi ta kere tambe biniendo tambe di Social Work and Development, bo bo ta wak e ta un programa ku a sigui inová vooral den durante e último añanan. Nos a purba di pase an tambe mas i mas riba e sektor sosial na Aruba, e needsnan specifically pero tambe e wishesnan. I esei a hasi vooral tambe ku den e último aña el a bira un programa multilingual, dus ku ta ègt konsentrá su mes den diferente áreanan, pero vooral tambe den diferente idioma pa asina inderdaad duna un aporte na e diferente, òf ya, na nos isla multikultural ku nos tin. Tremendo, tremendo. Sí, i mi ta kere tambe tur e otro programanan tambe in the meanwhile semper a keda bo sa adjust, adapt pa asina e sigui enfoká riba e e berdaderamente konosementu ku nos kier implementá den e studiantenan. I den e futuro, ya, profeshonalnan, pasobra esei ta loke ku inderdat un universidat di Aruba ta kreando, futuro profeshonalnan pa guia no solamente na Aruba pero tambe afó, ya, kompanianan, organisashonnan i diferente otro proyektonan. Tremendo, tremendo. I atrobe esei ta algu, e ta un komponente tremendo mes pa wak kon fakultatnan yòn, en todo kaso social work, bo tin tambe FHCMS tambe ku ta yòn kompará ku FAF i tambe FDR. E ta leuk pa wak kon nan a sigui develop tambe i bira programanan grandi i atraktivo pa nos studiantenan tambe. Korekto, i asina bo tin system, bo tin OJM tambe den e kaso aki, asta AFI ku ta unu ku ta popular pa yuda guia e process di ok, kiko spesifikamente por ta lo mi kier sigui studia, pasobra tin ora bo ta konfundí tambe di tur e oportunidatnan ku tin òf di tur e tipo di estudionan ku tin tambe, i nan bo ta wak esaki tambe ta proveé bo na bo e knowledge ku bo por bisa ok despues di esaki, ok, bèrdat OGM, bèrdat social work, bo sa òf bèrdat system den e kaso aki. Nice, nice, nice. Tremendo, tremendo guys. Driver! Mi ta laga espacio pa su invita Aruba completo pa yega djaweps ora ki nan na Universidad di Aruba pa e tremendo open house tambe. Sí, mi ta kere nos tur eigenlijk a invita comunidad completo pa pasa djaweps awo na Universidad di Aruba entrante seis or djatardi te cu nuebe or di anochi. Bin haci bo preguntanan, busca informacion, haña informacion. Mi ta kere cada un facultad y programa y estudio den e caso aki ta prepara of ta bay ta prepara pa asina ey brinda comunidad completo tur e informacion necesario pa asina yuda eigenlijk abo cu ta scuchando nos ya tuma e next step. Ku por ta bo tin hopi tempu ta pensa riba dje òf ku bo ta bisa bo sa no. Por ta no awoki, pero sikiera mi ta bin buska e info i vervolgens mi ta tuma e desishon ora yega asina leu. Tremendo, tremendo guys. All the best e hopi éxito ku boso estudio tambe. I nos lo tende, nos lo tende di boso dos tambe sigur ku boso no opleiding, alright? Yes. Eso, eso, eso. Shanasita. Esei ta Universidad di Aruba kina ta hunto ku nos tambe konektá awe tardi pa nos por kombersá riba open house yonan dia. Shete, djaweps awor.